Okay, welcome to Football Invaders and Bete Tawana apha. Stellenbosch against Sundowns apha eyahloni. Ndifuna nje uva into yobana uyibona njani le game. Izohamba njani ngokucinga kwakho? Mntakwethu, eyi siyazama ukuzama. Isizini ayiqalanga kakuhle, Yeah. iNedbank ayiqalanga kakuhle, kodwa ke idawana lidawana. Yeah. In fact, i-champions aziye ziqale kakuhle all these years, asiye siqale kakuhle, kodwa ke at the end of the season sienda besizi-champions. Namhlanje into endiyifunayo, if ucoach angaqalisa i-line-up yokuthi siyithembile singamadawana, afake abantu yokuthi baza deliver for i-team, singaxola. Ngobani aba bule? Ngobani abantu komane bajengeza Tawana? And lo coach ngicela kakubi yatsho, but xa uthetha inyani uyayibona into enziwa lo coach le season. Like the honest nje. Mntakwethu, in all honesty, iyamhlula idawana. Yeah. Mamela, as i-Sundowns fans, i-Sundowns ine-style of play sayo. Piano and shoeshine. Akayidlali ipiano and shoeshine, akayithembanga ipiano and shoeshine coach. Nanso i-main problem yethu. If angadlala ngepiano and shoeshine, themba ukuthi singaya anywhere. Singaya somewhere. And uyambheja uShalulile ucinga into ngalona leyo. Do you think abani yamjinga at this point because amagoli ngathi ayanqaba? Nanso futhi main problem. Yeah. Umzekelo umuntu ofana noShamulile si-sniper. Sniper ngumuntu ukuthi no angadisappear for 88 minutes. Yeah. Avele nge-last minute sekethunani sekebeka ngaphakathi. Nikhumbuza uMambushu Mudawo. Okay. Uthola uMambushu Mudawo wayenjalo. So unjalo uShalulile ayingumuntu ukuthi umbeke ebhenchini. Le explanation ayifakileyo ukuthi no umfaka ngegame ethile ujonge igame, no, isniper usifaka any game. Ufana noHaaland lo eMan City, si-sniper umfaka any game, uzayifumana i-moment uzascore. Okay, xa siyivala lo coach ucinga into makahlala okanye makahamba okanye makahlale, like xa siyivala nje ukhadaza yo material eSundowns akadlali ishushane nepiano. Okay, ukhaduso so makahambe. Ukhaduso no makavayo o Ribeiro Mbalo Mudawo bafuna ukuhamba but ingathi khona ingxaki, but nifila njani nina as fans into yobana zifuna ukuhamba ezi players but khona ezingxaki ezikhoyo within i-team? Kaloku uma uthetha ngoMudawo, uthetha ngoRibeiro, uthetha ngekhoye team. Surely thina sizi-fans siyakhathazeka kakhulu. Sifila into ukuthi i-management imele yenze something. Kaloku umuntu uma efuna ukuhamba, especially i-key player efana noMudawo noRibeiro, management imele ukuthi imbizele phansi sifumane ukuthi ingxaki yintoni engekho happy ngayo. Then management must make means to ensure into ukuthi lo muntu uyahlala i-team.